Ten telefon, nie? Cukrowy burak. Jak ci fajnie idzie, kurwa. Haha. Nieuczesany, no. A zleci? Czy co? Bardzo się. Już się zapierdala za 5 zero. Widzimy buraka, jak maluje teraz, kurwa. No. Ale nie widzicie tego buraka, który nie maluje. Pokażę, Chodzi, To- zabija się kadelka. do telewizji teraz pokażę bossa, kurwa, nie? No. Tu stoi boss, kurwa. A tu burak cukrowy. Nie Mariusz. Pracuj, kurwa, pracuj, nie boj się. Będzie mać pamiątku za ciebie, że pracujesz, no, jak salenda. Co? Nie może takie rzeczy robić. Kurwa, ale to smerdzi, kurwa. No. Jeden pracownik. A gdzie się skrywa drugi, kurwa? Drugi pracownik nie pracuje. Pokażę szefowi, kurwa, no. Jak się pracuje fajnie. Każdy musi dać po 5 funtów, a nie zradzi.